Tuni kathusei ding hi neokhat sao ding ahin na, ahin alhung keiya navet diu katep nom in, nangho dinga phatchomna khat beh nakimu diu katahsan in na. So alhung keiya navet diu katep nom e o. Kimi, na video YouTube a na post ho khu min download akibol a, ama channel a aki upload khu pho in e, ibola namah lou ham, nang jeh a mi tamtah sum amu e ti chu. Hoilai tah chu kamah da ham kati chu. Na. Ka video download akibol uva, aki upload man uva chu, ka ipi la toh kha ahipon. Kei jeh a mi khat in sum amu thei chu kakipa chu ahi chu. Ipi chu hoilai tah chu lunghan na ding, mah na ding um ham kati chu. Kaham angai lou le ngai lou dei chu. Kapen kalau lau le kapen kalau lau dei chu. Hichan geiya chu lungthim se kaken lou chu na. So, tu kalung vel se hi tu. Mihem hi, ivaichat ihoi lou hi thupi lou pi. Athupi pen chu ipi ham, ilungthim hi standard sah ding ngai chu. Mi toh ikinah man a ahilou le, mi toh ikibau man a chu hiche nu chu alungthim standard poi ahilou le ipi ham. Mi sia koi thei hilou chu. Kinahna ding thil aum jeh a chu kinai chu. Ahin, alungthim standard lou chu hoiya kimu ding um tile. Athusei, aham, apao sunga chu alungthim chu ichan geiya standard na, standard lou ham ti chu chea chu kimu thei chu. Ahin, hiche la hung hi jat ni na khan diu kadei chu. Totna lang mi nuijatna thei a, totna sem mong mong ho khu hiche la khun alungthim standard lou hol hita. Hiche la khun imacha kisei lou pi. Mi toh tah tah a, hung kihou uva, tah tah a kinah thutah in sei phat le, hiche sunga khu ilungthim standard lou khu chea khu navet thei u ahi chu. Koimacha na, min thil amohpi, moh neh dinga kou le ada kiti koima kium hile te na. Ahin, mi koma pat a thil moh deichat chat, moh neh ding, moh nga ding thil kiti, deicha mong mong jat khat um kit ve ta. Na. So, min alunglai a pat a hoitah eipeh lou vang chu kilah ding mong ahin. Min pe hih jongle mi thil deicha jat khat kium kit ve ta. Na, mi thil deicha cha ko. Moh neh ding kiti jouse chu thanom jing. Hichu hi ibol behseh le phalou ahi chu. So, mi thil 100, min eipeh 100 imu sanga eima thakanga cheng 1 ikihol joh chu man tam ahi chu. Mi koma pat a moh neh ding, moh lahdoh ding hi ha ngaito hih tau. Ipi tile kei jong mi kakithopi thei dem ti ha gel tau. Hiche kathusei hi naboi diu katahsan in, ahetthem ho vang chu ahetthem ding na, atamjo vang naboi diu katahsan in, hichu natoh lou mai thei u ahin na. Hiche lai kah chu vel thum vel li nangai phat le bou, kathusei chu a meaning hoitah nahetdoh diu, vei khat bou sen nangai u le naboi kha diu hiche pen chu na. Janhi a jong kasei chai tan. Hiche thu hi avel avel a jong kasei nom ahi chu. Nalungsung uva abeh dan chan geiya hi kasei nom ahi chu. Line chunga kivet le hiche jong hi kaha mu pen jeh ahi, hiche thu hi kahin sei ahin na. Mi khat toh nakinah ding ahile, amel hoi le hoilou nahi jaosah hite. A insung problem sei ngailou. Atahsa chunga alhinlelna, atibukim louna hoa hou ngailou ahi chu. Mihem hi kisuse thei chu, nasuse thei chu. Mi toh nakinah thei, nakinah thei chu. Ahin, ilungthim hi standard sah ding ahi chu na. Abana kasei nom chu ipi ham tile, 17, 18, 19, 20, 21, adeh a 17, 18, 19 hi kanaote nahiuvin neokhat kaseipeh nom e. Hiche hi kei ipi kahe ahilou le, kei thusei kathem e ahilou le, kei chu ipi kahe ta hiche thu hi kahung sei ahipon na. Ngailutna mong mong jal a hiche thu hi kahin seipeh kigot nom e. So, 18, 17, 18, 19 iphat phat le hin ilunga hi ipi kingaito ham tile, ithilbol jouse hi adih a kingaito. Koima thu jong kila behseh lou. Pasal langa jong ikhalah lai tah ahi na, lheng phat a sei dinga chu. Hiche hi neokhat nakichih thei diu ngai jin. Nangho hin relationship khat kiti hi, imalou thei a nangaito lai tah u ahi. So, relationship khat kiti jong hi imacha lou thei a nangaito hih tau. Hinkho nasatah a suhset thei ahi ti chu nakichih thei diu kadei ahi chu. Aban le relationship ho langa hin boina hih tau. Namasang na future a dinga ipi apha nakibol doh thei dem. Nadindatna khat nakibol jou phat le hiche, kichenpi kingaipi ding chu hah lou ahi chu. Leiset chunga pasal dimset um, numei dinga jong pasal dimset um, pasal dinga numei dimset hah lou ahi chu. Athupi pen chu nadindatna khat kibol doh masat tau. So, chapang chacha imacha ngaito lou vea, lungsetna bouseh ivetna ibol ho hi nung le ei dinga hinkho se tamtah aso thei chu. Aban le, nanu le napa thu phaten ngaito. Aban le, hiche thu hi kasei nom ahin. Leiset chunga hi inu le ipa hi, leiset na dinga i Pathen ahin. Nanu le napa vei khat nalhisosahna, naluhansahna chu, nangin ichan a pap napoh thei hi chu nakihettoh ding ngai chu. Nanu le napa nalhasetsah ahile natohna jouse lolhing lou ding chu. Nabol natoh jouse naboi ding chu. Pathen kimelchih to. So, inu le ipa hi ija ahile, gentheina itona dinga, aji ji um tete chu, aji chu kin katu khahsa lou kasei lou chu, katu khahsa kasei chu. Katu khah jeh a nakichih thei diu kadei jeh a, ngailut jal a kasei hin na, chu hi nahet them diu kadei in. So, relationship langa hin boina hi to. Nadindatna khat hi kiboldoh to, kiboldoh masat to. Chu kasei nom e na. Aban le, Facebook dunga pat a nakimuto uva, mel mu lou ve a gal a pat a nakingai u jongle, pasal hijongle numei hijongle nakichih thei diu ngai chu. Tulai koima apha behseh um talou chu. Mi khat chunga itahsanna, ilungsetna ho hi avum aval a koi ngai lou ahi chu. Kichih thei ngai ahi chu. Nungle ei dinga hi chu hi. Ibol itoh ho hi, in aphatai tia in ibol ho hi, ei dinga ihinkho kisetna tahtah tamtah asoh thei chu. Hiche jeh a hi, mi chunga ilungsetna itahsanna ho hi gal a pat a hi, avum aval a koi ngai lou ahi chu. Aban le, YouTube ma Pathen thu nangai u henlang ahilou le, nangho phatchomna dinga thil khat nangai u hijongle, hiche nangai pau chu, alhom pen a vei li vei nga nanung ngai diu katep nom ahi chu. Vei khat nangai sim a hi a meaning ajat chom a naphatchomna tamtah nanung nga ding chu. Vei nga nangai le vei nga nanga ding tina ahi chu. Natam ngai chan uva chu pha ahi chu. Itam ngai chan a chu hiche ithuseina ho hi ilungsunga jong beh den ahi chu. Aban le, vei khat vei ni kingai kiti hi akihet man vang a hi sot phat le ilungsunga beh den jou talou ahi chu. Aphatchomna jong vei khat ingai le vei khat bou seh kingai chu. Hiche video chu jat khat bou seh ahi vang a chu. Vei nga nangai le a meaning ajat chom a vei nga naphatchomna nakimu doh teitei ahi chu. Hitia hi video khat navet uva hiche kei dinga hi phatchomna jaovin ti ahilou le, nati uva navet uva le, alhom pen a vei li vei nga, alhom pen a kasei nalai chu, vei li vei nga nanung ngai diu katep nom ahi chu. Nalungsung uva abeh den ti chu pha ahi chu. Ipi dia chu i time chu kimoh chaisah diu na, vei khat ingai a, asuhsah umlou va, ipi dia ivet lou, hiche video chu minute 8, 9 in ivet nam. Minute 8, 9 iphat bep kichai ahi chu. Ivet kah a chu kihe ba, kihe vel vul in tin chomkhat le, ahung sot phat le, kihe talou ahi chu, imacha kan lou ahi chu. Nai tai, ivet vet hi, hoitah a ihetna ding ahi, avel vel a vet ngai ahi chu.